Guys, yung ibon guys, no? Yung ibon. Ayun, lumilipad na guys yung ibon. Malayo siyang lumipad guys. Dahil dito sa Kalawakan. Kalawakan, Kabukiran, Kalawakan. Probinsya guys. Dahil guys, ayun guys, oh. Ayun. Diba? Yan guys, oh. Magsawa ka rito guys sa tubig. Walang kabog-abog guys, no? Dahil ang daming tubig dito guys sa probinsya. Dahil ayun guys, oh, yun, nipa guys, oh, may pungo. Yun, oh, may pungo guys, no? Dahil guys, kakainin natin guys. Ayun guys, oh, may pungo. Ayun guys, may pungo guys, tingnan mo. Ayun, oh, dali guys, dali. Ayun na. Guys, ayun guys, oh, ayun, oh, pungo guys, oh, gara, hala, dami, no? Ayan guys, no? Ang dami guys ng bunga ng nipa guys, oh. Ayan. Saka guys, pag tapos mong kumain guys ng bunga ng nipa guys, no? Sabay ligo dyan guys, no? Ayan, pwede ka maligo dyan sa Edo.